Merhaba. Yoğun geçen bir haftayı geride bırakıyoruz. Önümüzdeki hafta ekonomik veriler açısından daha yoğun bir gündem bizi bekliyor. Ben de hem yurt içi piyasaları hem de yurt dışı piyasalarla ilgili gelişmeleri paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul ve Dolar TL ile başlayacağız. Ardından da Euro Dolar ve altın paritesini yorumlamaya çalışacağım ama bu sefer altına biraz daha ağırlık vereceğiz. Çünkü son dönemde daha fazla hareket ettiğini görüyoruz altını ve yatırımcılardan da sizlerden de daha çok altınla ilgili sorular geliyor. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda bu hafta pozitif olarak başladı. Çünkü ABD ve Çin arasındaki ticaret gelişmelerinin pozitif olarak seyretmesi gelişmekte olan ülkelere yaramıştı ve biz 103.200 ve 103.800 bandını boşluk şekilde yani gap şeklinde aşarak bu seviyelerden başladık. Bugün kapanışa baktığımızda 104.000 seviyesinde hareket ettiğini görüyoruz. Önümüzdeki hafta neden önemli? Pazartesi günü TÜFE rakamları açıklanacak. Diğer taraftan da çarşamba günü de Merkez Bankası'ndan faiz kararı gelecek. TÜFE rakamlarına bakacak olursak Ocak ayında gıda fiyatlarındaki yukarı yönlü tepki özellikle hükümet tarafından bunun önlenmesiyle ilgili tanzim merkezlerinin oluşturulmasına karar verilmişti. İşte Şubat ayında acaba bu tanzim merkezlerinin etkisi olacak mı onu göreceğiz ki ben biraz daha uzun vadede yani belki de Mart ayından sonra bunun etkilerinin olabileceğini düşünüyorum. Biraz da mevsimsellik etkiden kaynaklanabilir ve azalan illaki hem marketlerde hem de hallerde düşen fiyatlar var. Gıda enflasyonunun TÜFE içerisindeki payının ne kadar olduğuna bakmamız gerekiyor. Çarşamba günü Merkez Bankası'ndan faiz kararı açıklanacak. Burada Ocak ayında olduğu gibi Merkez Bankası'ndan herhangi bir faizde değişikliğe gidilmesi beklenmiyor. Piyasada çok küçük de olsa faizlerde acaba indirime gider mi? Sembolik de olsa bir indirime gider mi diye beklenti var. Ama benim beklentimi soracak olursanız Mart ayına girdik, seçim ayındayız. Önemli bir aydayız. Bu ayı pas geçerek biraz daha ekonomik verileri takip eder nitelikte hareket etmesini bekliyorum ve yılın ikinci yarısından sonra belki de Mayıs ayından sonra faiz indirimine başlayabileceğini bekliyorum. Borsa İstanbul önümüzdeki hafta eğer TÜFE verisi beklentilerden iyi gelirse ki Şubat ayı için %0.3 ve %0.5 arasında bir artış bekleniyor. Yıllık bazda da %20'nin üzerinde gelmesi bekleniyor. Aylık bazda eğer beklentilerden daha iyi gelen bir enflasyon olursa bu Borsa İstanbul'a pozitif olarak yansıyabilir. Bugün bankacılık sektöründe biraz satışlar vardı. O da İş Bankası ile ilgili yani bankacılık sektörüyle ilgili temettü dağıtmasına BDDK'nın şu anda İş Bankası'na izin vermedi ama zaten bankacılık sektöründe de temettü takip eden çok fazla yatırımcı yok. Verimliliği biraz düşük olduğu için. Bu 103.200 ve 103.800 arasındaki gap'i kapattıktan sonra yukarı yönlü 105.000 ve 106.500 seviyelerini önümüzdeki hafta görebileceğini düşünüyorum ben. Şubat ayına baktığımızda 100.000 ve 105.000 arasında dar bir bantta hareket etti. Belki bu kırılım için iyi olacaktır ama hacim bazında yani Mart ayındaki seçimleri düşünecek olursak, Mart sonundaki seçimleri düşünecek olursak hacim olarak da biraz düşük gerçekleşebilir bundan sonraki süreç. Dolar TL'deki hareket biraz daha dar bir bantta hareket ediyordu. Hep eğer diğer videoları da izlediyseniz orada genelde 5.21 ve 5.27 bandında sıkıştığını ardından da bu 5.27 bandının bir üst band olarak da 5.35 ve 5.27 arasında sıkıştığını görmekteyiz ki Şubat ayında da genelde bu band arasında hareket etti. Ve her bir daralma dolar TL paritesinde yukarıya da aşağı yönlü kırılmanın daha da sert olabileceği ile ilgili beklentileri artırıyordu. Merkez Bankası neden faiz indiremez diye soracak olursanız mevduattaki paranın dövize yönelme riski olduğu için ve dövize yöneldikten sonra da dolar TL'deki yukarı yönlü bir hareket başlama potansiyeli olduğu için Merkez Bankası bu dönemi biraz daha pas geçebilir. İlla ki enflasyonla ilgili açıklamaları takip edeceğiz. Bu bizim için önemli olacak. Dolar TL'de yalnız bugün itibariyle bir kırılma başladı. 5.32'leri hep söylüyorduk hatırlayacak olursanız. 5.32'yi kırmış görünüyor. 5.34 seviyesinde hareket ediyor Cuma günü itibariyle. Yukarıda bizi bekleyen 5.37 ve 5.41 noktaları var. Bunlar da önemli bir direnç olarak çalışacaktır. Ama 5.55 geçilmediği sürece dolar TL'de bir trend beklememiz zor olacak. Geri çekilmelerde peki hani doları olanlar, dolar almak isteyenler ya da dövize yatırım yapmak isteyenlerle ilgili sorular da geliyor. Burada bizim takip ettiğimiz 5.27 ve 5.22 noktası olacak. Taban noktası olarak da 5.15'i takip edebiliriz. Önümüzdeki hafta diğer taraftan ABD'den gelecek olan veriler önemli. Hem tarım dışı istihdam verisi hem işsizlik verisi hem de ortalama saatlik kazançlar ABD ekonomisiyle ilgili gelişmeleri gösterecek bize. Son olarak 4. çeyrek büyüme rakamlarının beklentilerden iyi gelmesi biraz da acaba ABD'de hani işler gerçekten Trump'ın
dediği gibi iyi mi gidiyor? Bunu takip edeceğiz. Euro doları bu videoda pas geçelim. Onun için pazartesi günü ben tekrar bir video yayınlarım size. Altına bakalım. Altın biraz daha hareketli. Çin'den gelen verilerin kötü olması, işte doların diğer para birimleri karşısında değer kazanıyor olması, işte ABD ve Kuzey Kore arasındaki gelişmeler altının biraz daha güç kaybetmesine sebep oldu. Diğer taraftan paranın biraz daha ABD 10 yıllıklara yönelmesiyle, ki 10 yıllıklarda şu anda yukarı yönlü bir ivme kazanmaya başladı. Bu yüzden altının 1320'leri sert bir şekilde aşağıya kırarak 1307'lere kadar gevşemesine sebep oldu. Benim takip ettiğim 1305 noktası ve 1300 seviyesi önemli bir destek olarak çalışıyor. Muhtemelen bunun üzerinde kalmaya devam edecektir. Bunu bir düzeltme hareketi ya da alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu 1315'lerin yukarı yönlü geçilmesiyle beraber yeniden 1322, 1335 bu noktaları görme potansiyelimiz yüksek. Gram altına bakarsak gram altın onstaki gibi çok fazla değer kaybetmedi. Çünkü dolar TL'de yukarı yönlü hareket gramın sabit kalmasına sebep oldu. Gram TL şu anda 225 lirada, 2 lirada bir destek noktası var. Yani 223, 220 ve 218 noktası alım olarak değerlendirebilirsiniz. Bu yıl benim beklentim 245 lira ve üzerini görmesi. Önümüzdeki hafta gündemle ilgili diğer videoları da paylaşmaya çalışacağım. Siz de sorularınızı bu videonun altına iletebilirsiniz. Ayrıca hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.